Halo, Mas Python, kalau kamu sudah siap, ayo kita berangkat. Oke, langsung aja. 最近古い友人がいくつか新しい情報を掴んだと Ini 言い orang ました bukannya udah meninggal. その人は私にとって Kok masih 先 hidup? 生のような人で Kemana Vivian イ tadi? ンターネットにおける情報収集のイロハは彼女に教わったので Oh, す dia kah? Oh, si Ren. Kita ketemu lagi, Ren. お久しぶりなのですレイン久しぶり Kita pernah nyelamatin si Ren ini ya. Dia mau dibunuh di Ballet Twins, guys. Ren? レイン、ビビアンが言っていた古い友人と。そうだよ Lama gak jumpa. レインまさかあなたこちらのパエトン様がパエトン様だとじゃなくてアキラ様の正体がパエトン様私も知ったのは後からだけどね前にちょっとした事件があってその時ニコがつなげてくれたんだよね普通の人は気づかないよね伝説の彼氏がその辺でビデオ屋やって生計立ててるなんてそういえばビビアン Ya itu 君 cuman の推しって biar kita kayak warga biasa aja, guys. Buka toko video. レイそんな昔のことは今どうでもいいのですパイトン様にとっては面白くもなんともない話なのですからどうしたの急に店長さんも六分街に住んでるんだし君の推しのことほら君インターネット Postingan di internet dan ternyata tempatnya di Sixth 六 Street. 分街が発信地点だって突っ込めたじゃん Stalker banget ini Vivian. 結局しょんぼりして帰ってきてなんかわめき散らしてたっけ確か Kucing hitam di その sana. 子しかいなかったんでしょ発信地点には Kayaknya aku tahu tentang kucing hitam itu. Hah? どの黒猫か大体分かったよ。今ではよく僕たちの店に Kucing hitam. Jangan bilang Neko Mata. パエトン様どうかもうまったく水臭いよねもう随分経つっていうのに誰の私のスキルならもうとっくに見つけてあげてたよ Oke. 憧れの人と会うために君はもう十分頑張ってきたそうでしょビビアン少しくらいはレイン私は今心からあなたにどうして Ganti topik bantu dia. レイン、休校を温めるなら本題を話してからにしないか Oke. い。ビ分かったよそれじゃあ比較的確かレーブンロック家が報告した例の失踪したその労働者たちの信号が最後に確認さ Sudah れたの kuduga. はフォローの近く Dia mau mereka mau dijadiin kelinci percobaan, レーブンロックは guys. 何人か雇ってフォローを中心に辺りを捜索させてるのを検出し意味不明な救助信号を発信した人物を特定すけど、こっちからコンタクト信号が最後に現れた Lumina Square. Oke. リアルで人を探すのは得意じゃないからあとは OK 君たち分かった。付近、それで確かなことから話すと言っていたけど、ネットの情報をいくつか拾ってたんだけど Ah, そのちょっと前 suara menyeramkan dari gudang yang terbengkalai di dekat pelabuhan. 恐 Oke. ろしい声がシャッターはしっかり閉まってたみたいだから中で何が起こ君たちが追ってることとの関係も定かじゃないけど、この辺りで手がかりが見つからなかったらそっちを当たって私の情報はそんなとこかなありがとうなのですレインやめてよ改まって知らない中でもないのにそれと今回だけ情報量はタダでいいよ Oke. もちろん君の推しのこと調べたかった私もすごい気になるし大丈夫です自分で解決してみせますレインあんまり詮索好きなのは詮索だなんて君がそれだけ長いこと探してる理由が職業まあその人が実際に誰であれ君にとってはもうリビアン追っかけの過程で君は昔の君より今の君のだからもしその人を探し当てても会うのをためらう必要なんてないからね Oke. 今のビビアンが嫌いな人なんていないよレイン現実世界の方がどうなってもあんまり気にしないたちだけど私の知って Si Ren belum tahu ya kalau idolanya si Vivian itu ya si Wes ini. だからこのことは君たちに頼んだよ Oke. じゃあ私は用事があるから先に
Rain melambai-lambaikan tangannya dan pergi. Vivian memberitahumu bahwa dia kenal seseorang yang sangat hebat dalam mencari orang di dunia nyata. Lalu kamu pun mengikuti Vivian. Siapa ini? Apakah seseorang yang gua kenal lagi? そのレインの言っていたことは気にしないでください。 Oke. ご本次の助っ人はもう目の前なのです。早く行きましょう。 Siapa itu kira-kira? Di mana orangnya? Bang Bu. Ternyata Bang Bu. Seperti kamu sama sekali kawan kecil. Aku dapat teman yang keren sejak terakhir kita bertemu. Waktu itu temanku sakit dan manajer yang menyembuhkannya. Ternyata kalian berdua saling kenal ya. Berarti lain kali waktu aku ke tempat manajer aku bisa ketemu kamu juga. Kalian saling kenal? Si kecil adalah laki Bu yang dibeli oleh bos tempat kerjaku sebelumnya waktu ada diskon. Tapi dia itu bos yang sangat tidak baik. Dia bukan hanya tidak mau membayar gaji pegawainya, tapi dia juga tidak menjaga bangkunya dengan baik. Waduh, ini bosnya korupsi banget guys. Ya, orang itu benar-benar jahat. Lalu waktu si kecil ini rusak, bos langsung membuangnya karena tidak mampu mengeluarkan uang untuk memperbaikinya. Seriusan lah, padahal kerusakan itu bisa diperbaiki hanya dengan mengganti baterai. Pelit banget ini. Kok bisa orang sepelit itu guys? Vivian adalah orang yang terbaik. Vivian mengganti bateraiku yang terbaik. Aku cuma bantu kamu mengganti baterainya. Kamu sendiri yang mencari uang untuk membelinya. Ya, aku juga hebat. Oke. Oh, jadi ini asal-usul satu ini dapat membeli baterai Bang Bu. Benar-benar deh, kamu ini energik sekali. Tapi kamu sama sekali tidak berubah. Padahal aku sudah minta kamu untuk jadi lebih cerdik. Pelajari kok, lulus one week dikasih Denny. Oke. Jadi kamu sudah bisa cari nafkah. Lebih baik jangan bongkar aib Wan Denny Bu. Jadi begitu cara dia pelajari. Coba yang atas saja. Aku sangat bersedia membantu. Oke. Jadi apakah kamu melihat orang yang aneh belakangan ini? Seseorang yang terlihat lemas, terluka, dan ketakutan mereka seolah sedang bersembunyi di tempat yang agak sepi. Coba aku berikan. Aku tahu. Aku lihat orang seperti itu di gurun pasir hari ini. Orang yang ciri-cirinya sangat mirip. Apa mungkin maksudnya outering? Aku rasa Wan Denny Bu tidak bisa pergi sejauh itu. Gurun pasir yang dia maksud itu mungkin bak pasir di depan. Oh, gua kira di outering guys. Ayo kita pergi periksa. Apa aku berhasil membantu? Yap, kamu benar-benar sangat membantu. Oke. Kalian pergi lakukan hal penting yang kalian perlu selesaikan saja. Kapan-kapan kita main bareng. Oke. Di taman bermain ya. Gua kira bakal ke outer ring kita. Pokoknya di sini. Oh, bukan. Oh, bener di sini kan. Oh, ini. Orang lemas. Sepertinya itu orang yang dimaksud Rain dan Wan Denny Bu. Aku tidak pastikan apakah dia akan melakukan sesuatu yang ekstrim atau tidak, mengingat kondisi mentalnya sekarang seperti ini. Aku takut dia akan menyakitimu. Oke. Vivian berjalan maju dan menepuk bahu pria yang meringkuk ketakutan itu. Sini si pekerja tambang ya. Oke. 何のために俺を探してたんだ。私たちはただレイブンロック家があなた方にどこで何をさせたのか言えない。それは言えない。俺には家族がいるんだ。連中が俺の家族、俺を見なかったことにしてくれ。そして何も Ketakutan banget ya. ご家族に会いたいですか？俺にはあいつらに合わせる顔がない。金に目がくらんで自業自得だったんだ。ですがあなたのご家族はきっと俺のせいだ。全部俺のせいなんだ。今大船は沈みかけているのです。
俺はただの小物だ。今さら何かを変えられ。もしあなたがまだ自分のご家族やお友達に対して未練があるなら、今のうちに蝶の羽ばたきでさえも遠くで大波を引き起こすことがあるのです。結末はまだどうですが、もし何もせずにいるなら、 Wuh, 結末が kata-katanya Vivian ini bagus banget. あなたを売ったりはしませんし、あなたが彼らと対面す OK る必要も、そしてまたご家族に会えるようにも。俺はハルトマンは大金をちらつかせてフォローに入ることのできる労働者を金額からして合法な仕事じゃないことは。けど俺はどうせ違法なエーテル資源の輸送か見張りか何。その後ハルトマンの部下が労働者たちをフォローに連れて Kotak. 到着後、奴らから俺たちのエーテル適性を高められるという錠剤を、きっとあの薬はやばいやつだったんだろう。 Oh, obat tidur 死 kah? が戻った時、別の労働者が目の前で死んでて、そして奴らに言われたんだ。俺はとてもいい実験体だと。 Oh, それで別の場所に閉じ込められて、 mungkin si orang ini しようとしてきた juga berubah jadi monster kayak Bringer ya. けど、 Rambut 場所を pirang. 移された先で金髪の男が俺のところへやってきた。 Jangan bilang si Yugo, guys. キャロットを Satu-satunya pria berambut pirang si Yugo. 立ち去るように、それで俺は逃げ出した。人殺しになるなんて。あなたの周りで起きた死はあなたのせいでは。最初に彼らがあなたを連れて行った場所を覚えていますか？最初は屋上のような Teras atas, aku rasa itu ada di lantai atas bangunan yang やけ tinggi. にけど箱の中に何が入って嘘じゃないんだ。奴らが飲ませてきた薬で幻覚が見え、たったの1錠で意識が自分のものじゃないように感じて、責任逃れでデタラメを言ってるわけじゃない。本当に覚えてないんだ。ええ、分かっているのです。あなたを守るよう人を手配しますので、安心して休んでください。これが終わったらきっとご家族と再会。 Kamu dan Vivian pun menghubungi Likawan Victoria Housekeeping mewakili wali kota bersedia melindungi pria tersebut dan tidak akan mengungkap identitasnya. Tidak lama kemudian Rina datang dan membawa pergi pria itu. Dia juga bilang kalau wali kota akan memastikan lokasi orang-orang itu berkumpul berdasarkan deskripsi pria tersebut. Kamu tenang sekali ya. 時々思うんだけど、ビビアン。君は何かと誰に対しても瞬時に利害を分析して判断を下せる。最初からこうだったわけではないのです。かつての私は何かにつけて逃げることばかりか。一度は自分の全てを投げ出したいと思ったことさえあり、いっそこの世界を離れてしまえばもう痛くないのではと。 Ya gara-gara dia bisa melihat masa depan, guys. Sulit untuk membayangkannya. 少し想像しづらいな。君の第一印象は、なんというか強烈なオーラを放っていたからね。あの時私はオークション会場で任務の真っ最中だったのですから。それにレインも言ってくれたように、この数年で私は随分成長したのです。 Ngomong-ngomong tentang Rain, レインといえば本当に奇遇だな。それだけじゃない。1ディニーポンプまで。そう考えると僕たちは kita sudah pernah 意外にも berpapasan 多くの beberapa 共通 kali. 点があるのかもしれない。でしたらパエトン様、ぜひ聞かせてはいただけませんか？ Ya kita udah ketemu di konsernya Astraya sih, guys. どんな経験をされたのか。 Waktu itu kan si Vivian belum jadi karakter playable ya. Cuma jadi NPC waktu itu. 今までか。思い返してみると色々あったな。僕とリンが Iya, di hack. Yang hack itu belum tahu siapa, guys ya. 少し長くなるけれど、ジャトヤが責 Nah 任 ini から menjadi suatu dari geng Red Fang, yaitu si Fairy. Kamu berjalan di tepi sungai Luminasquare bersama Vivian sambil bercerita tentang masa lalumu. Meski dia tidak pernah mengalami hal-hal ini, tapi dia pernah pergi ke tempat-tempat di mana semua ini terjadi. Dia pernah masuk ke Holo yang kehilangan kendali selama Minggu Emas Camellia. Ada sandwich favoritnya di Chistopia. Petugas Memeu pernah memberinya bunga merah kecil sebagai hadiah karena telah menyelamatkan Bangbu. Kamu takjub
Setelah mengetahui betapa banyaknya kejadian yang kebetulan di New Era itu, ternyata kalian sudah berjodoh beberapa kali meski dulunya kalian tidak saling kenal. Waduh, berjodoh. Setelah cerita panjang lebar, sekarang waktunya makan. Oke. Wow. この近くのはずだ。リン曰く評判の店があるとかで。 Kenapa Vivian? Oh, dia mau memberitahu masa depan gitu. その6番街で黒猫を見ました。郊外のハーモニカを聴いて05フォローの外で慰霊碑を訪れた Monumen り di も luar しま Hulu した。 Zero. それは偶然ではなくて Oke. あなたをずっと追いかけててやっと会えたのです。 Harem nyawas tidak senang melihat ini. 小さい頃からずっと私は不幸いろいろな場所を転々としながらたくさんの不幸を見てきたのです。私が涙を流すたび誰かが不幸に見舞われる、そんな呪詛をあまたと聞いて自分の涙を、そして存在そのものを私を受け入れてくれた場所では、どこであろう多くの場所を転々とし、その度に同じ結末を迎えて、そんなある晩とあるスレッドで、そこでは私の知っている人も知らない人も私、ある人は悪意から揶揄し、ある人は私に消えて、まるで私の存在そのもの。そうしているうちに日が落ちて、新エリートのあちこちに明かりが灯り始め、こんなにもたくさんの光があるのに、私はそのどれに向かうべき、そう私が心に決めた時です。スマホがこの世界が私にくれる最後の言葉、それが誰からのものなのか気になって、それは What? あなたからのメッセージでした。 What? パエトン様。 Hah? 僕が？はい。もう一人のパエトン様にも確認済みなのです。その期間、アカウントを使って投稿していたのはあなたですが、きっとあなたは覚えていらっしゃらないと思います。あれは何でもない日にネットに現れた何でもない投稿に過ぎないの Kadang ですから。 sesuatu yang sepele itu bisa merubah hal penting, guys. それでも私はその夜、ようやく自分がどこへ向かうべきかを知ることができ、あなたが歩んだ道を歩き、あなたが見た景色を見たい。いつかあなたの前で。 Namanya komentar apa yang aku tulis? それで聞きたいんだけれど、その時僕はそれは Dia malu-malu ya, guys. それはパエトン様がご自分で思い出してください。私のやれやれ、これは記憶力が試される。パエトン様、私は感謝しているのです。ただあなたのお言葉で私を救ってくださっただけでなく、私にこの道を歩ませ、今あなたの目の前にいるパエトン様、私は今の自分がとても好きなのです。 Oke. Angin yang berembus dari permukaan air meniup rambut Vivian dan membelai pipinya. Cahaya yang terpantul di matanya menari dan berkelap, seolah ingin menceritakan segala kisah yang baik maupun buruk, kebahagiaan maupun kesedihan di masa lalu. Perasaan dan kenangan bercampur aduk. Kamu seolah melihat jalan yang telah dilaluinya. 先ほどライカンさんから連絡がありました。 Oke. どうやら進展があったようなのです。今からビデオ屋に戻って確認しましょう。 Coba gua foto Vivian dulu, guys. Di zoom malah tembus pandang. Kita selfie guys.
Bentar. Ya gini cepet. Mana si Vivian? Nice. Sayangnya nggak bisa mepet banget loh guys. Nah mantap kayak gini. Kita pose, mana posenya? Oh ini di sini. Foto dulu. Iya. Oke. Mantap. Ya, kita balik ke toko video dulu. Si Vivian mau mengakhiri hidupnya untuk nggak jadi guys. Kalau jadi nggak jadi masuk ke haremnya si Wes. Oke. お兄ちゃんおかえり。ライカンさんまだ用事があるみたいだから2人が戻ったらオンラインで話そうって言ってたよ。今からかけちゃうね。 Oke. プロ騎士様、ビビアン様、リナに護送させた男性ですが、すでに私どもは彼の説明をもとにハルトマンがサクリファイス、またこれも彼からの情報ですが、ハルトマンはあのコアをおそらくその相手となるのは三将会に。やはりですがコアの隠し場所が特定済みなのであればまさしく可能であれば一刻も早くも。 Serahkan saja pada kami. わかった。なるべく早く。申し訳ございませんが、こちらはまだ処理しなければならないことがある。 Oke. ですが、以前市長閣下がお約束してくださった座標は彼女に伝えてありますので、目標地点にて皆様のご武運をお祈りしております。 Master Python, kita akan berangkat setelah kamu siap. Terus mendapatkan jasa ribas sebelum Berkman. Langsung aja lagi. Nah ini bisa 3 orang kan? Oh 2 orang, masih 2 orang. Selain Suyun bisa nggak ya? Oh nggak bisa. 番号148準備完了 Siapa ya selain itu yang bisa lagi? 可能よテクニカル Nggak bisa. Ini? 何なりとご用命を。Eh? パイトンあなた様のために。パイトン様 Oh kita nggak bisa pakai Likaon. Kunci si Likaon, oke. 私は高くつくわよ Yang mana ya? Pulgera? Nggak bisa. Berarti yang cocok cuma sama si... じゃあトヤに書く Wah, masa gua harus nyari apa? Maksudnya gacha si Yugo, guys. Kalau satu lagi sama Miyabi, bisa itu dipasangin. Sayangnya yang satunya kekunci.